Gospod, usmili se, Gospod, usmili se, Kristus, usmili se, Kristus, usmili se, Gospod, usmili se, Gospod, usmili se, Kristus, sliši nas, Kristus, sliši nas, Kristus, usliši nas, Kristus, usliši nas, Bog Oče nebeški, usmili se nas, Bog Sin, odrešenik sveta, usmili se nas, Bog Sveti Duh, usmili se nas, Sveta Trojica, en sam Bog, usmili se nas, Sveti Duh, ki izhajaš iz Očeta in Sina, usmili se nas, Sveti Duh, enega bistva z Očetom in Sinom, usmili se nas, obljubljeni od Boga Očeta, usmili se nas, žarek nebeške luči, usmili se nas, vir vse dobrote, usmili se nas, studenec žive vode, usmili se nas, očiščujoči ogenj, usmili se nas, goreča ljubezen, usmili se nas, duh ljubezni in resnice, usmili se nas, duhovno maziljenje, usmili se nas, duh modrosti in umnosti, usmili se nas, duh sveta in moči, usmili se nas, duh vednosti in pobožnosti, usmili se nas, duh strahu Božjega, usmili se nas, duh milosti in molitve, usmili se nas, duh miru in veselja, usmili se nas, duh spodobnosti in čistosti, usmili se nas, duh tolažnik, usmili se nas, duh posvečevalec, usmili se nas, duh voditelj svete Cerkve, usmili se nas, dar najvišjega Boga, usmili se nas, duh, ki napolnjuješ vse vesoljstvo, usmili se nas, duh posinovljenja Božjih otrok, usmili se nas. Sveti Duh, navdajaj nas strahom pred grehom, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, pridi in prenovi obličje zemlje, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, razsvetljuj svojo lučjo naš razum, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, zapiši v naša srca svojo postavo, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, vnemaj nas z ognjem svoje ljubezni, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, odpiraj nam zaklad svojih milosti, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, poučuj nas v pravi molitvi, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, razsvetljuj nas svojim nebeškim navdihovanjem, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, vodi nas po poti zveličanja, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, daj nam edino potrebne vednosti, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, navdihuj nas, da bomo znali izvrševati dobra dela, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, daj nam ustrajati v pravičnosti, prosimo te, usliši nas. Sveti Duh, bodi ti sam naše plačilo, prosimo te, usliši nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, prizanesi nam, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usliši nas, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Molimo. Tvoj Sveti Duh, o Bog, naj nas razsvetli, razuname in očisti, prepoji svojo nebeško močjo in stori rodovitne v dobrih delih. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Pošli svojega Duha in prerojeni bomo,
in prenovil boš obličje zemlje. Bog naš Oče, Sveti Duh nas razsvetljuje in uči, naj nam pomaga, da bomo v življenju spoznali, kaj je prav in vselej radi sprejemali njegove spodbude po Kristusu, našem Gospodu. Bog bodi hvaljen, hvaljeno bodi njegovo sveto ime, hvaljen bodi Jezus Kristus, pravi Bog in pravi človek, hvaljeno bodi ime Jezusovo, hvaljeno bodi njegovo presveto srce, hvaljena bodi njegova predragocena kri, hvaljen bodi Jezus v najsvetejšem oltarnem zakramentu, hvaljen bodi Sveti Duh tolažnik, hvaljena bodi vzvišena Mati Božja, presveta Devica Marija, hvaljeno bodi nje sveto in brezmadežno spočetje, hvaljeno bodi njeno slavno v nebo vzetje, hvaljeno bodi ime Device in Matere Marije, hvaljen bodi njen prečisti ženin Sveti Jožef, hvaljen bodi Bog v svojih angelih in svetnikih.